Чэ оннук буоллаҕына. Так. Түбүк кырааччы киирдэ. Хойутааһын буолла. Э, бэйэбин этибин. Футболкам хоруга көстүбэт эбит диэммин ити. Көрүүнү сатыы олоробун. Так. Санаам буолбатан аммытатан бараммын. Аһа, үтүө киэһээнэн доҕоттоор. Бу киһигит дьэ. Аһа. Хойутаатым. Бүгүн Бороҕон диэки айаннаан кэлбитим. Ол иһин уһугуннараарын кыратык утуйан ылыам этэ диэн бараммын утуйан хаалбыппын. Хата туох диэн уһугуннардылар һэ. Туохтаах эрэ этин дии диэн дьэ уһугуннардылар түнтэн түһэмин дьоҕурбанным. Сөп. Оттон өйдөөҕүмсүйэр чааһым кэлбитинэн үөрүү-көтүү диэбиккит. Пятница аайы маннык тахсабын, тахсар былааннаахпын. Ааспыт пятница буоллаҕына ровно туохха таххыппытым. Академия успех вместе порталга прямой эфиргэ тахсыыппыт. Хас буоламмыт, түөрт буоламмыт тахсыыппыт. Бастакы команданан тахсыбыт буолан долгуйаммыт. Ону эрэ санаан диэбит курдук ол Ютубка прямой эфир ыытар туһунан толкуйдамматаҕым. Оттон ыытыам суоҕа диэн хайаан былааннаммытым уонна бу кэлэр пятница ыытыам диэбитим уонна туойбар өссө хас мүнүүтэ хойутаатым. Сөп. Мин аатым Туйаара диэн, Уус Алдаҥҥа олоробун, Бэйдиҥэҕэ. Бэйэм туох интернет-предприниматель диэн интернекка билигин үлэлиибин үс хас сыл буолла, түөрт сыл буолла. Дьиэбэр олоробун. Уонна түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун. Ты маннык олорорго хайыырга үөрэнним уже маннык үлэлииргэ уже үөрэнним. Холобура, билигин тэрилтэҕэ ыҥырдахтарына, хайдах эрэ олох били стабильность эрээри хайдах эрэ баҕарбаппын. Баҕарбаппын. Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына көҥүл диэн наһаа үчүгэй эбит, көҥүл сылдьар, көҥүл бэйэн били көҥүл боотурбун диэн күлэн этинээччибин бэйэбин ол курдук сылдьар наһаа үчүгэй эбит ээ. Уонна билигин бу академиябыт холобура үчүгэй баайдык үүнэ-сайда турар, төһө даҕаны бу аан дойдуга кризис буола турдар. Уонна буоллаҕына Били кыһыйа-кыһыйа абара-абара диэбит курдук өссө хайдыыга бара турар иһэ. Холобур, атын компаниялар сабылла турар буоллахтарына, Россияттан бараллар, хайыыллар дии. Холобур, ити Андрей игин официально официально барбыта. Оттон билигин ханан эрэ Казахстанан иҥэргиэн үлэлииллэр быһыылаах. Өссө элбэх компания барда дииллэр, аһа, тохтоото дииллэр, эбэтэр үлэтэ мөлтөөтө дииллэр да. Биһиэнэ буоллаҕына, ол төһө даҕаны маҕаһыыммыт производствобыт Америкаҕа баар буоллар, аһа, туох Өссө билигин саҥа иккис Success Together диэн ааттаах, ол аата Успех вместе диэн ааттаах улахан корпорация төрдө-төбөтө тэриллээри оҥостон эрэбит, онно үлэлэһэн эрэбит билигин. Ол аата буоллаҕына бу платформа туохтуур икки маҕаһыыннаах буолар һэп. Аны туран буоллаҕына билигин предстарт диэн, предстарт ол иһин буоллаҕына баҕалаах дьону били пока маҕаһыына үлэлии илик гынан баран баҕалаах дьону хомуйа сылдьабыт, ыҥыртыы сылдьабыт баҕалаах Бизнес, интернет-маҕаһыын оҥостунуоххутун сөп, дохуокка хамнаска тахсыаххытын сөп уонна Тоҕусунан олоххут уйгутун уларытыаххытын сөп диэн бу билигин ыҥыртыы сылдьабын сөп. Онуттан бүгүҥҥү биэриибит баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн хоруйбутум. Уосунан бу биһиги аҕалар өс хоһооннорбут чахчы бэйэтэ олох туспа тренинг курдуктар дии. Билигин өйдөөн көрдөхпүнэ холобура суолталарын күүскэ баҕайы өйдүүр курдукпун. Уопсайынан бу Академия успех вместе мин кэлэ кэлэ иликпинэ туох диэххэ сөбүй Бу манна кэлэн бараммын уопсайынан бу олох тутулун, тугун, быраабылатын, диэн да суруллубатах сокуоннарын, туохтарын холобура билэ-көрө үөрэнэ сылдьабын уонна ону практикаҕа тутта сылдьабын. Уонна буоллаҕына наһаа үчүгэйдик ол хас эмэ сылы быһа үөрэппиккин, бу билбиккин, хайаабыккын бу норуот муударастара уонна өс хоһоонноро үчүгэй баайдык аҕыйах тылны бэргэн баайдык этэн кэбиһэллэр эбит. Онон буоллаҕына бу ааспыкка нэдиэлэ саха өс хоһоонноро кырдьык трениннэр эбит диэбит курдук бэйэтэ туспа. Аһа, аҕыйах тылынан үчүгэй баайдык муударай баайдык этинэн кээһэллэр эбит. Биһи өбүгэлэрбит ну баҕалаах баҕанаҕаттар тоҕо инник диэн ааттаатыҥ диэ. Билиэн бу проекка аха туох били баҕарар үлэлиэхтэрин баҕарар олохторун уларытыахтарын баҕарар дьону дьон сөбүлэнэннэн киирэллэр һэ. Кэтээн көрөбүн онно буллаҕына били уруккуттан алтыһа сылдьыбыт бу академияҕа Бепикка Бепик компаниябытыгар үлэлэһэ сылдьар игин дьоммун ыҥыртыыбын буоллаҕа дии һээп ону буллаҕына сорохтор баҕарбаттар һээп сорохтор буоллаҕына аһара баҕараллар ол иһин буоллаҕына маннык баҕа санаалаах буоллахха киһи олох били Хамсаныыта, имсэниитэ, толкуйа олох атын буолар эбит. Хайдах эрэ Чэбиэпиккэ бары биир бу биир хампаанньаҕа үлэлии сылдьаммыт хайдах эрэ бары биир халыып Чэбиэпиккэ баарбыт туохпут. Онтон бу саҥа проект холобура хайдах үлэлиэҕэ биллибэт, саҥа аата саҥа буоллаҕа дии холобура онно уже ким хайдах баҕа санаалааҕа, бу академияҕа хайдах сайдыан баҕарара игин барыта олох ырылыччы маннык икки лааҕырга арахсан хааллылар. Ким эрэ үчүгэй гынан баран дьэ билбэтим диэн короче маннык хайдах эрэ действия совсем другие нууччалыы эттэххэ да онтон Наһаа баҕалаах дьоннор эмиэ действия совсем другие. Маннык холобура бу биһиги наставникпыт Андрей Шаура этэр сорудахтарын оҥоро охсон, түргэн-тарҕан соҕустук барытын үчүгэй баатык толоро охсон, уже маннык атын атыттар диэбит курдук дии. Өйдөрө-санаалара атын, үлэлэрэ атын, дьайыылара атын, тыллара-өстөрө атын диэбит курдук. Ону били баҕалаах дьону кытта үлэлиир наһаа үчүгэй буоллаҕа дии олох били ыллыы-туойа, дьиэрэҥкэйдии дии, үҥкүүлээн битийэ диэбит курдук холобура үлэлиир быдан тахсыылаах буолар буоллаҕа дии, быдан үтүө түмүктэри аҕалар буоллаҕа дии. Чиэм баҕарбат киһини били соһон Төһө даҕаны холобура мин үтүөнү баҕарарбын, холобур дохуокка тахсыахтарын баҕарабын, саҥа проекка хайдыылаах, ситиһиилээх буолуохтарын баҕарабын. Мин хартыынаны харахпар көрөбүн, кинилэргэ тиэрдэ сатыыбын, ону кинилэр былай өйдөөбөттөр. Оннук дьону холобура маннык үтүөнү баҕараҥҥын соһо сатыыгын гынан баран, оннук үлэлиир быдан ыарахаттардаах буолар буолсу дуу диэммин. Дьэ бу билигин хайдах эрэ толкуйга сылдьар курдукпун иһэр. Уонна былаана баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн холобура мин бэйэм уосанан бу маннык бу биэриилэрбэр бэйэм олохпуттан примердары аҕалабын. Ээ ону мин оннук чулуубун туох даҕаны оннук туохпун иһин диэммин эппэппин гынан баран киһи бэйэтин бэйэтин кытта тэҥниир буолааччы. Бу мин академияҕа кэлиэм иннинэ хайдах этим Онтон академияҕа кэлэн бараммын хайдахпыный диэн. Ону Академия иннинэ оттон били обычная семья, били тыаҕа олорор оттон боростуой били туох да уратыта суох семья диэбит курдук буолахпытчы, түөрт оҕолоохпут, иккиэн педагогтарбыт, оттон барыта этэҥҥэ курдук, холобура да дэриэбинэ таһымыгар барыта хайдах эрэ чэ даже били дэриэбинэ биһиэхэ хайдаҕый, учууталлар буоллулар даҕаны дьэ ол хамнастаах үлэһиттэр, туохтар чэ этэҥҥэ олороллор диэбит курдук дии. Онтон буоллаҕына тас өттүттэн көрдөххө маннык нууччалыы нууччалыы тыллары кыбытыым дии благополучная семья диэбит курдук да. Онтон былааны мин испэр мин баҕа санаам туолбакка сылдьар, холобура, ыалдьан киирэн бардым дии үтүөрдүн саас кэнниттэн, холобура, тастан көрдөххө үчүгэй эрээри мин бэйэм испэр били бэйэбин булбакка сылдьабын, бэйэбин хайдах эрэ маннык били мин оҕо сааспар сылдьаммын баҕарбыт баҕа санааларым бу төрдүн сааспар диэри туолбакка кэлбиттэр эҥин диэн итинник туох баар этэ. Оттон баар эбит, били туох эрэ били олох необъяснимая тревога диэбит курдук баар этэ эһэт. Уонна хайдах эрэ тугу эрэ маннык билэр этим. Туох эрэ уларыйыахтаах, мин туох эрэ атыҥҥа улахаҥҥа барыахтаахпын эҥин диэн итинник туох эрэ мээнэ маннык баар этэ. Эһэт. Уонна били сатаан быһаарабын да суох дуу. Син биир туох эрэ маннык атын миигин кэтэһэр диэммин хайдах эрэ маннык ис турукпунан билэр эбиппин бу билигин анализтанан ырытан көрдөхпүнэ иһэр. Даже былааны биирдэ маннык хайаабытым. Этитэр курдук үлэлии сылдьабын, детсадпар үлэлии сылдьабын ситиһиилээх баайдык. Ол ситиһиим диэн тугуй дьэ ол детсадка обычный педагог воспитатель буоллаҕым дии. Онно буоллаҕына бу детсадка үлэлии сылдьаммын оҕолорго олоҥхо уһуйуунан дьарыктаммытым. Эбии маннык нагрузка быһыытынан. Онно үлэлээн-үлэлээн дьэ бу олоҥхо уһуйуутугар республикаҕа биир бастыҥ педагог буолбутум үһү. Уонна ол онтукайбар олоҥхобор олорсоммун диэбит курдук бииртэн биир ситиһии бөҕөтө кэлбитэ. Бу Уус Алдан бу маны мин бэйэм эмиэ улахан ситиһиим курдук саныыбын. Бу холобур анал иитээччи үөрэҕэ суох эрээрибин Үлэҕэ киирэрбэр эмиэ оннук син сирэйэ-хараҕа анньааһыннаах иһин этэһэм. Анал иитээччи үөрэҕэ суох эрээри дьэ үлэҕэ киирдэйин диэбит курдук ордугургуур дьоннор оттон хаҥыраллар батта дии. Даже сирэйбэр аһаҕастык этэллэр этэ. Аһа, ону буоллаҕына бу үөрэҕэ дии үөрэҕэ анал үөрэҕэ суох иитээччи. Бу Уус Алдан улууһун үөрэҕигэр республика таһымнаах куонкуруска, идэлээхтэр куонкурстарыгар воспитатель года диэн куонкуруска аан бастакынан лауреат буолбут эбиппин. Ол миэхэ улахан ситиһии курдук этэ, потому что ол бастаан үлэҕэ киирэрбэр сирэй-харах анньыбыттара олох олорор этэ туохпар өйбөр-санаабар уонна Холобура, чэ маннык үлэбинэн көрдөрүөм дии санаабытым, онно көрдөрбүтүм. Эп, онон буоллаҕына, дьэ ол кэнниттэн ол мин аартык арыйаммын Уус Алдан улууһугар туох лауреат иитээччилэр бөҕөтө буолбуттара, сыллата кэриэтэ. Аһа, аан арыйааччынан мин буолбутум ол үөрэҕэ суох, анал үөрэҕэ суох иитээччилэрэ сөп. Онно ол оттон олоҥхом көмөлөспүтэ. Аһа, уонна буоллаҕына оннук ситиһиилээх баайдык үлэлии сылдьаммын, хайдах эрэ олох туора маннык тэһэ кэйэр этэ олох. Туора эрэ тэһэ кэйэр хайдах эрэ маннык ол кыра детсад миэхэ кыараҕас курдук этэ. Аһа, уонна ол аны биирдэ наһаа күндүтүк саныыр доҕордоохпун, онно ол аны кэпсэтэ олороммун арай маннык диэтим мин миэхэ ити тэрилтэ наһаа кыараҕас курдук олох хайдах эрэ ханна эрэ барыахпын дуу хайдах эрэ олох туох туох кыайан быһаарбатаҕым чэ хайдах эрэ барыахпын баҕарабын дуу хайдах дуу ити тэрилтэттэн диэх курдук ситинник курдук тыллар эмискэ. бэйэбиттэн манна тахан кэллилэр ээ. Уонна инник диэн бараммын наһаа соһуйдум олох хайдах эрэ наһаа хорсуннук эттэ. Аа, ол дьэ ситиһиилээх тапталлаах үлэбиттэн арай итинник барыам этэ иҥин диэммин хайдах эрэ итинник итинэн кээспиттэн бэйэм бэйэбиттэн соһуйдум ээ. Хайдах эрэ олох били көхсүм сааһа аһыллан диэбит курдук дьиибэ баҕайы эмискэ маннык түргэн маадык турукка киирэн ыллым. Бэйэм бэйэбиттэн соһуйдум. Аны туран буллаҕына ол сайын ол сайын туохха эмиэ биир балаһыанньаҕа диэххэ да быһыы-майгы буола турдаҕына ол туһунан эмиэ кэпсээччибин гынан баран этиим сөп чтобы маннык өйдөнөр өйдөнөрүн курдук гына үчүгэй баайа туох кыыс баар фотограф кыыс баар Наталья Протопопова диэн сөп киниэхэ дьэ мин фотограф быһыытынан аан бастакы хардыыларын оҥорор кэмнэригэр сайын фотосессияҕа бардым. Ол фотосессия миэхэ туохха наадалаах этэй дии, ол фотосессия миэхэ тамадалыырбар наада этэ. Пригласите ээ маннык туох били афиша оҥосторбор онно наада буолан дьэ впервые фотосессия диэннэригэр бардым. Киһим буоллаҕына туохтаайы Бэйэтэ маннык эмиэ интэриэһинэй личность, баҕар билэргит буолуо. Туох эмиэ бэйэтин сыалын-соругун, баҕа санааларын олох бile ыл да оҥор диэн девизтээх уонна хаһан да уонна хаһан диэбит курдук девизтээх олорор киһи, эдэр баҕайы оҕо. Мин бэйэм ото үөрэнээччим, аҕыйах кэмҥэ үөрэтэ сылдьыбытым. Быстах Ээ, онтон оҕо эрдэҕиттэн оннук маннык чаҕылхай оҕо этэ. Уонна улаатан баран оннук эмиэ олоҕун били бэйэтин баҕарар баҕатын бүтүннүү олоххо киллэрэ сатыыр игин киһичээн, үчүгэй баай киһичээн ээ. Киниэхэ хаартыскаҕа түһэ тиийдим, онно буоллаҕына оҕо буоллаҕа дии. Ону миигин маннык баттахпын иһин оҥоро олорор оҥоро туран ону маны барытын кэпсэттибит олох бэйэтэ аһаҕас баай үөрэ-көтө сылдьар киһи уонна былаана ол кэмҥэ кини ол фотограф буолан ипотекалаах туохтаах кредиттээх уонна буоллаҕына үлэтиттэн баран хаалбыт аха диэктэр дуоһунаһыттан баран хаалбыт уонна буоллаҕына хорсун баай уол диye туох да үөрэҕэ эмиэ да туга да суох эрээри ол фотографтаан эрэр кэмэ Аны буоллаҕына ол ханна эрэ путешествиеҕа сылдьар эбит, миэхэ була путешествие диэн олох нереализованная мечта, моя боль һэ. Путешествиеҕа сылдьарын кэпсээтэ, хайаата, олох туох баайдык мин киниэхэ ымсыырдым, аата үчүгэйин, игин диибин буллаа дии. Аны булаана мин маннык сылдьыахпын баҕарар этим, мин маннык баҕарар этим, ол иһин ыллым даҕаны таккым баран хааллым үлэбиттэн, иин дьиэ кэпсэттэн Антон туох буолуоххун баҕарар этигиний диэтэ дуу, туох буолуоххун баҕараҕыный диэтэ дуу, һэ? Дэлбим сырдым быһыылаах кини кэпсээнигэр. Инник диэн утары миигиттэн ыйытааччы буолла. Ону миигиттэн маннык дьиибки баайа хаһан даҕаны мин итинник толкуйдаабат этим. Дьикти баайда тыллар тахан кэллилэр. Туох диэн өссө нууччалыы ээ аһаатар ээ. Хочу стать человеком мира диэтим. Хочу стать человеком мира диэтим. Эмискэ баҕайы уонна олох ой диэтим бирээмэ бэйэбиттэн наһаа соһуйдум. Хайдах тыллар мииттэн таххаллара диэбит курдук бирээмэ кыбыһынным уонна иһэ. Ханнык эрэ ол хап-хара дэриэбинэ чүөчэтэ диэбиккэ Ай-яй. Эмискэ инник диэн кэстим. Уонна бирээмэ туойбуттан кыбыһынным хайдах эрэ Сонньуйдум, соһуйдум бэйэбиттэн, оннук хаалан хаалла. Һээп хайдах эрэ эмиэ дьиибэ баай туохха киирэн ыллым. Оннук курдук этитэр эбит ити. Һээп ити буоллаҕына үлэбит үлэбиттэн уурайыам дии санаабакка да сылдьабын. Аа, ровно как раз ол күннэргэ бу дьэ Академия успех вместе диэн тэрилтэ баарын истэ сылдьабын. Аһаа, просто мээнэ маны хура-хаадьы курдук истэбин. Миэхэ хаама интэриэһинэй продукцията этэ. Мин доруобуйам айгыраата диэн, аа, ыксааммын бу бу компания, Эпик компания продукциятын аа, дьэ булбут, атыыласпыт кэмим. Э? Аа, сиэбитим аҕыйах хонно диэбит курдук аа, кэмнэр этэ дии хайы 18 сыллаахха. Дьэ, доҕоор, онтон күһүн буолла боруобуна октябрь, бу билиҥҥи кэм. Иркутскайга бардым, аны ол бараары артахпына ол миигин детсадка бириссиэнэн аныыбыт диэн киһини эмиэ ууга-хаарга түһэрдилэр диир курдук да эмискэ баҕайы снег на голову оннук балаһыанньа буолан хаалла. Мин буолан номнуо Иркутскайга барыахтаах тренинг, бу академия тренингыгар барыахтаах билиэппин атыылаһан сылдьабын. Аһаа уонна буоллаҕына дьэ ол анаары гыммыттарыгар туох диэн буолла. Мин оннук Иркутскайга Байкалга бараары сылдьабын, курорт Аршан. Өссө мин бу академия тренингигэр буолбакка, бу курортка бараммын сынньанан, эмтэнэн кэлиэм диэн уопсайынан сири-дойдуну көрүөм, хаһан даҕаны путешествие диэнинэн сылдьыбатах киһи как турист бараары сылдьар этим. Ону то кэллэххинэ чэпирикээскин таһаарыахпыт, хайыахпыт диэн буолла. Мин мин оннук толкуйдаах Иркутскайдаатаҕым дии. Улан Удэнан, Бурятиянан ол аата дии, оннуттан кыратык Байкал Катария дьыппыт уонна ол Аршан диэн курорт баран Иркутскайга тренингэ Академия успех вместе тренингыгар Андрей Артурович Шаура бу биһи президеммит ыыппыт тренингыгар сылдьыбытым. Онуттан Дьылҕа Хаан ыйааҕынан буолбут быһыыны-майгыны учуоттаан диэн да бу холобура дуоһунас былдьаһар дуоһунаска эмиэ атын баҕалаах дьон көстөннөр ылбытым даҕаны харахпын быһа иһимпитим даҕаны тахсан баран хаалбытым. 4 сыл буолла. Аһа. Онон ол таххан барыыбар эмиэ үчүгэй баай кыраһабай баай историялаахпын, куруутун кэпсиибин, куруутун истэр дьоннор билэҕит. Онно буоллаҕына били баҕалаах баҕанаҕыттар диэн дии. Бу проект хайдах да үлэлиирин бу диэн чуолкай билбэппин. Таах мээнэ били үчүгэй баҕайы дьоллоох дьону батыһаммын баран хааллым арай. Олох тугум туман курдук инниким диэбит курдук туман быыһыгар "Ежик в тумане" диэн мультик баарбыт да ровно ол курдук буоллум. Туругум оннук. Сөп. Хата эрэ испэр хатаныахтаах диэн саныыбын олох күүстээх санаабар. Гынан баран кирилиит бөҕөлөөхпүн. Иэс бөҕөлөөхпүн. Оҕом платнай үөрэххэ үөрэнэр улахан кыыһым. Ол эбэһээтэлистибэ миигин олох просто маннык охсор. Ыгар түүрэр буоллаҕа дии. Аны үлэтэ суох хаалан хааллым. Уай олох наһаа ынырык били маннык туох санаабынан олох туох түгэххэ түстүм олох. Аны буоллаҕына санаабар оннук буолуохтаах хата билигин таҥараҕа махтанабын. Санаабар буолан ол подругаларым, бииргэ үлэлиир коллегаларым буоллаҕа дии алтыс уһун сылларга алтыспыт коллегаларым, кэргэним аймахтара игин бааллар этэ ол коллективка. Олор буоллаҕына утарбыт курдук санаатаҕым дьэ хайдах эрэ миигин утары бардылар игин диэн били өһүргэс санаабар игин эмоциональнай тугум эмиэ наһаа боростуой этэ. Олох депрессия туругум. Ханна баран эрэрбин мээнэ дьоллоох дьону батыһан баран хааллым. Онутон баҕалаах баҕанаҕаттар диэн эттэххэ, дьэ доҕор, үлэ бөҕө түстүм. Куоракка барабын кэлэбин, презентацияларга хас суббота аайы кыттабын. Ол тухары хаччым суох. Манна бу проекка киһи сразу киитин даҕаны хаччыламмат, үлэлиэххэ-хамсыаххын, кэлиэххин-барыаххын наада. Куоракка көһөн киирии буолла, дьиэ куортамна куортама буолла, ол төлөбүрэ буолла, аймахтарбар игин кыбылла сатаатым. Бу биир бу 2 чаас анараа өттүгэр сөбүлэнэн, биир сыанаҕа сөбүлэнэн баран, 2 чаас буолан баран алара эбиллэн кэллэ. Куортам сыаната аймахтарбар хос онно эмиэ үргэнии буолла. Чэ, уопсайынан бииртэн биир ыарахан балаһыанньа буоллар буолан истэ. Аһа, онуттан эдьиийбэр Коляҕа махтанабын. Эдьиийим өйөөн, өйдөөн дьиэтигэр олордон иһиннээн. Ити ыарахан балаһыанньаны аастым. Ону буоллаҕына ити сылдьаммын үлэлии сатыыбын, хайыы сатыыбын, онтон хамнаска таххабын эрээри хамнаһым бүтүннүү туохха барар буолла кыра буолла. Ол кредит сабыытыгар, куортам сабыытыгар, туохха бизнеспэр барар, кэлэрбэр барарбар, дьиэ икки ардыгар, дьиэ Дьокуускай Бэйдигэ икки ардыгар. Аны буоллаҕына семьябыттан ол ордук дьэ маннык туохтан хааллым. Кэлии-барыы, сүүрүү-көтүү тугар түстүм, мучумааныгар түстүм. Аны буоллаҕына офис баар этэ, Академия успех вместе киэннэрэ. Куоракка Быкайкаан офис куортамнаабыттара, кыттыһаннар. Ону буоллаҕына мин миигин эмиэ баһаасталын диибин һэп. Мин эмиэ эһиэхэ кыттыһыам этэ, итиннэ биир муннукка олоруом этэ, үлэлиэм этэ диибин буоллаҕа дии. Ону буолумматылар. Бэйэбит үлэлиэхпит, били конкуреннар буоллаайы гынан баран били кыһалҕаттан бары биир хамаанда буоланнар хос снимайдааннар офис снимайдааннар үлэлээбиттэрэ ону мин эмиэ кыттыахпын баҕардаҕым дьэ хантан эрэ дэриэбинэ дьиэситэ Аны миигин чугаһаппатахтара. Баҕарбатахтара, миигин кытыһыннарыахтара. Инньэ гынан кыһыйан абаран бараммын бэйэм туспа офис снимайдаабытым. Ити туохха пассаж диэн баар дии. Туохха дом быыта кэннигэр. Торговый дом пассаж ол онно офис снимайданаммын олоро сылдьыбыт кэмнээхпин. Ол баты харчыны эрэйэр этэ. Онон били үлэлээбит тугум барыта онно баран иһэр. Аһаа, ол куортам төлөбүрэ чэ барыта маннык туох бөҕөнү көрсүбүтүм, короче маннык препятствие диэн харгыс бөҕөнү көрсүбүтүм. Наар били бэлэмҥэ тараҥнаан, атаахтаан сылдьыбыт эбит буоллахпына, бу проект миигин олох боруоста, олох туохпун чочуйбута диэбит курдук да характербын. Аны ол сырыттахпына хамаандам ыһыллан хаалар, ханнык эрэ финансовай пирамидаҕа баран хаалаллар, били ол оҥорон сордоммут хамаандам да просто онно эмиэ туспа депрессия. Аһа олох дьон дьон дьиҥнээх били ис истэрин дьэ хайдахтарын көрөн, хайаан дэлби иннэ баран кэтиллэн, манна баран кэтиллэн, ити кэлэн мэһэйдиир, бу кэлэн мэһэйдиир. Һоох, мин олох оҥоруохтаахпын, таахпын, кыайыахтаахпын диэммин олох инним хоту баран истим. Олох. Просто депрессияҕа түһэбин. Түһэбин уонна булаҕына били эмоциональнай депрессияҕа түһэбин уонна таххан кэлэбин оҥоруохтаахпын диэн. Наһаа мин иһин биир оҥоруом диэн. Туохха түһэбин. Эмоциональнай даҕаны түһүү, финансовай да түһүү, дьэ семейнай отношенияҕа даҕаны дьоннор олох өйдөөбөттөр, аймахтарым өйдөөбөттөр. Өссө аймахтарым биир наһаа эмиэ оттон алтыһар чугас аймахтарым туох диэн турбуттара. Эн диэн атын киһи буоллаҕын диэтим. То билигин хайдах баарынан этэбин. Эһэп көрдөһө тиийбитим. Көрдөһө тиийбиппэр инник диэн таһаарбыттара. Сөп. Ону эмиэ ыйыстыбытым. Олох маннык гыммыт дьоннор эмиэ бааллар. Доҕоттор атастар тэйэн хаалбыттара. Олох били миигин кытта кэпсэппэтэр, миэхэ обращайся гымматар диэбит курдук чувствуйдуур этим. Олох Дьэ итинник туох бөҕөтүн ааспытым олох. Билигин санаатахпына хата бэйэбин аһынан хараҕым уута таххара буолла. Оннукка түһэн хаалбытым. Гынан баран, олох биири санаан бараммын, мин бу Академия успех вместе лидера буолуохтаахпын. Саха сиригэр биир улахан лидер буолуохтаахпын диэн мин олох сымыһахпын быһатаран бараммын олох бара турар этим, бара турар этим, бара турар этим. Онтон билигин онно хата үчүгэй. Оннук били кырыыланан дии, кырыыланан билигин оттон Саха сиригэр буол баҕарбытым курдук биир улахан лидер буолан олоробун. Уонна бу билигин эмиэ айыым таҥарам, дьылҕам эмиэ биир. Тугу эмиэ кыаҕа биэрдэ, нууччалыы эттэххэ шанс, да, бу Академия успех вместе. Саҥа проегар улахан корпорация буолар былааннаах бу Success Together диэн. Ол онно бу төрдүгэр-төбөтүгэр олох олор диэн бу Success Together проект бу компания, бу корпорация улахан лидера буол диэн миэхэ эмиэ кыах биэрдэ. Аньыым таҥарам. Сөп. Онно билигин үлэлэһэ сылдьабын. Үлэлэһэ сылдьабын уонна былаана барыгытын ыҥырабын. Онно хамаанданан үлэлиэххэ диэн бу биһиги корпорациябыт Академия успех вместе корпорация буолуоҕа, Шаура эттэ буолуоҕа. Билигин пока предстарт эрэһэ, онон буоллаҕына эппитин оҥоруоҕа, толоруоҕа. Бу биһиги корпорациябыт дьон олоҕун уйгутун тупсарар, доруобуйатын, ханнык баҕарар олох ханнык баҕарар хайысхатын тупсарар ханнык баҕарар холобура бу академияҕа кэллин эн бу олохтон тугу баҕараргын барытын булан ылаҕын. Наһаа интэриэһинэй Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына доруобай киһи тугу барытын кыайар буоллаҕа дии биир өттүнэн. Аны буоллаҕына хамнастаах, дохуоттаах киһи баҕа санааларын ыра санааларгын олоххо киллэрэҕин. Киллэрэр кыахтанаҕын наконец-то. Көҥүл сылдьаҕын. Окружениеҥ уларыйар. Барыта маннык позитив уонна ситиһиилээх дьоннор быстарыгар киирэн хаалаҕын. Табаарыстарын долларовай миллионердар буолаллар. Оннук дьону кытта алтыһаҕын, кинилэртэн үөрэнэҕин. Уонна саамай сүрүнэ диэн буор босхо, туох да харчы төлөөбөккүн, эн манна төлүүрүн диэн бэйэн болҕомтон уонна бириэмэн. Бэйэ туһугар бэйэ туһугар били олохпут тухары иһин биир ол ол туһугар охсуһабыт да дии дьол туһугар охсуһабыт бэйэ туһугар оттон бириэмэни болҕомтону уураҕан буоллаҕа дии Сөпкө этэбин сыыһа этэбин дуо бэйэм холобурбар эттэхпинэ өссө биидэтэбин мин оннук чулуубун туохпун диэбэппин мин бэйэбин бэйэбин кытта тэҥниибин Академия иннинэ, онно академия кэлэн баран хайдахпыный диэн да туохха үөрэнним мин, туохха тугу иһитистим диэн сыаналанан көрөн баран көрөбүн уонна булаана урукку туйаара, билиҥҥи туйаара олох атын буоллахпыт дьэ. Сөп, өссө даҕаны оттон туох барыта мээнэ кэлбэт, иһин биир бииртэн биир таһымҥа тахсаргар араас маннык туохтара моһоллору, араас туох мэһэйдэри туораан олох үөһээттэн баран иһэн баран иһэн киһи олох паникалыыр кэмнэрэ кэлэр. Эмоционально түһэн хаалаҕын. Туох эрэ проблема көстөн кэлэр, туох эрэ туох эрэ хатаммат курдук буолар санааҕынан. Эп ону буоллаҕына эн бэйэҥ күүстээх баҕа санаалаах буоллаххына, били баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн. Барытын проблеманы барытын уйан, туораан иннин диэки баран иһэҕин. Өтөн иһэҕин, баран иһэҕин диэн. Дьэ, кини миигин өйдөөбөтө, дьэ, туох эрэ туох эрэ, туох эрэ туох эрэ диэн ытана олордохпутуна олорор буоллахпыт. Сөп, онон буоллаҕына истэр эрэ буолларгыт, хайдах эрэ Холобур, миэхэ маннык этии ыҥырыы тиийэн кэлбитэ буоллар мин олох икки илиибинэн, икки атахпынан, били оройбунан түһүөхпүн сөп. Тоҕо диэтэр туох күүтэрин билэбин буоллаҕа дии. Бу корпорация хайдах курдук үүнүөҕүн, сайдыаҕын билэбин. Билигин биллэн турар, төрдүгэр-төбөтүгэр киһи кыайан хараҕар көрбөт эрээри буоллаҕына, мин наставникпар итэҕэйэбин. Бу кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ сырыттахпына, бардахпына, олоҕум өссө тупсуоҕа диэммин бэккэ диэн билэбин точно. Ол иһин буоллаҕына оройбунан түһэбин уонна эһигини эмиэ ыҥырабын. Бассан иһин, хаалсыман, син биир тэрилтэ манныгы биэрбэт. Бюджет тэрилтэтэ манныгы биэрбэт. Билигин холобура ол академия аҕа аан бастаан кэлэрбэр олох соҕотон хаалбыт курдук турукка сылдьыбыт буоллахпына билигин миигин онно ыҥыраллар, манна ыҥыраллар, ини предлагайдыыллар, маны предлагайдыыллар дьэ тулабар олох били ол сүтэн хаалбыт доҕотторум, атастарым, туохтарым миигин дьэ бэттэх кэлэн аҕай эрэллэр. Ол аймахтары эмиэ дьиэ курдук да атын баҕайы буолан хааллылар. Аныттан барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах эбит диэн хайыыбын ол эмоционально түһэ сылдьар кэмҥэр, конечно, эн холобура кими да интэриэһиргэппэт эбиккин. Онтон үлэлээн, хамсаан, чочуйан бэйэҕин оҥордоххуна били дьоҥҥо интэриэһинэй буолаҕын дуу, эбэтэр эн күүстээх энергияҕар тардыһаллар дуу, дьэ билбэтим һэр. Дьэ миэхэ наадыйаллара элбээбит диэбит курдук. Андрейный уже мин билигин талабын холобура. Кимниин үлэлиэхпин баҕарабыный, кимниин ким ыҥырыытын ылыныахпын баҕарабыный диэбит курдук холобура омуннаан эттэххэ дии бэйэм оннук балаһыанньаҕа кэлэн эрэбин уонна холобура бу ыарахаттар ыарахаттар киһини туохтууллар эбит закаляют Ыстаал хайдах хатарыллыбыта диэбит курдук оннуттан аньыыларбыттан таҥараларбыттан көрдөһөбүн холобура улахан оттон тугу били ту-ту-ту улахан сиэртибэни син биир ситиһии син биир туоххутун эрэ син биир били толук уураҕын Мээнэ кэлбэт, туох эрэ тугу эрэ иһин биир хайдах эрэ туох эрэ туох эрэ иһин биир сыаналаах буолар. Туох да мээнэ буолбат. Эп онон буоллаҕына оттон айыыларбыттан таҥараларбыттан холобура көрдөһө-көрдөһөбүн. Улаханнык холобура дьалкыһыппакка, дьигиһиппэккэ, илдьэ сылдьын, барыта этэҥҥэ буоллун диэн көрдөһөбүн аһаан. Вот инники Оо, баҕалаах баҕанаҕыттар диэҥҥэ өссө этэбин, холобура да чэ үлэлиэхпит, хамсыахпыт, көрөн билэн иһиэхпит. Олох бэйэтэ көрдөрүөҕэ, күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Бу соторутааҕыта буллаҕына туохха ити баҕалаах баҕанаҕыттар диэн хаһан эрэ мин баҕарбытым барыта иһин туолан иһэр курдук эбитэ. Сөп? Наһаа интэриэһинэй. Ону билигин кэлэммин сыаналыыбын. Урут мээнэ интуитивно били хардыылары оҥорбут эбит буоллахпына билигин сыаналаан көрөбүн. Мин кыра сылдьаммын, кыра эрдэхпиттэн аҕалыахха. Кыра сылдьаммын түөрт оҕолонуохпун баҕарар этим. Чуолкай билэр этим түөрт оҕолоох буолуохпун баҕар түөрт оҕолоох буолабын диэммин. Баҕарар этим. Харахпар оннук көрөр этим. Уонна холобура түөрт оҕолоннум, түөрт оҕолоох билигин ыал ийэтэбин. Уонна уоланыахпын наһаа баҕарар этим. Онтуйум былаан икки кыыс кэнниттэн икки уоллаахпын. Таҥара миигин таптыыр дии туту Онон буоллаҕына наһаа онтугайбыттан астынабын, дьоллонобун дии. Икки талбыт курдук икки кыыс, икки уол, туту этэҥҥэлэр. Уонна былаана Кэргэним туһунан этиэхпин баара. Кэргэммин эмиэ маннык дьаһаныыр этим. Ыраах улуус буолуохтаах индианыыр этим да. Уонна туох буолуохтаах диэн. Биллэн турар испэт аһаабат индия курдук ким баҕарар оннук баҕарар буолаайы уонна була маннык чээн эртим самое главное иһэр кини була ыал соҕотох уола буолуохтаах чугас улуус буолуохтаах индианыыр этим ээ дьиэлээх-уоттаах буолуохтаах биллэн турарыттан били үөрэхтээх билэх хамнастаах буолуохтаах индиитин чуолкай буоллаа дии оннук билигин оннук наһаа үчүгэй кэргэннээхпин туох ити өттүнэн холобура Барыта билигин туолан хаалбыт эбит. Мин урут оннук саныыр этим. Уонна оннук туолан хаалбыт эбит. Вот. Араас шанстар диэбит курдук бааллар этэ. Кыыс оҕото этим буоллаҕына араһаны оттон онно манна ыҥыраллар этэ. Ону буоллаҕына. Олох били ис сүрэҕим буолуммат, ис кутум тугум буолумматах эбит. Син биир ол хартыынаҕа бэйэм хартыынабар көрбүт киһибэр кэргэн тахсан олордоҕум билигин бэйдиҥэҕэ. Тутуу барыта тэҥҥэ. Сорохтор аныаххыт оҕолорун көрдөрбөт, кэргэнин көрдөрбөт иһин диэххит ити мин бэйэм эмиэ личное мое соображение диэбит курдук да уонна ол аана кинилэр эмиэ туспа личностар мин мин туох эрэ ол ручкам да харандааһым дуу ытым дуу куһум дуу буолбатахтар кинилэр бэйэлэр туспа өйдөөх-санаалаах туспа эмиэ көрүүлээх дьоннор мин холобура нууччалыы эттэхпинэ я не имею права холобура улахан аудитория кинилэри олох күүспүтүнэн таһаарар да бэйэлэр баҕарар буола тахсыахтара уох да уох диэн. Эмиэ ол иһин сорохтор баар саныыллара буолуо инник диэн оннук быһаарабын. Итинник оҕолорум кэргэним туһунан итинник ол ыраах улуустан буолуохтаах диэн тоҕо оннук саныырым буолай да тоҕо буолан очень просто холобура дойдубуттан ыраах баран хааллахпына кэлэрим бар дойдубар кэлэрим наһаа эрэйдээх буолуо. Хотулар хотулар иҥин айаннара наһаа эрэйдээхпит да самолеттара иҥин оччолортон аха хаайтарыы арай мин иһиттэхпинэ хаайтарыы билиэттэрин сыаната наһаа ыарахан иинсэбит курдук оннук из практических соображений оннук саныыр этим. Чэ, илин эҥэр улуус буолуохтаах дии саныыр этим. Оттон илин эҥэр улуустан холобура мин дойдум илин эҥэр буоллаҕа ол иһин Онтуйум наһаа үчүгдүк улуус иһигэр иһин, бэйэм улууһум иһигэр иһин дьиэбит курдук да наһаа интэриэһинэйдии. Уонна ол ыал соҕотох уола иһин ровно. Барыта оннук бэйэм баҕарбытым курдук. Вот так. Эп, аны буоллаҕына чэ ол баҕа санааны ситии диэн холобура да кыра кыракый оннук маннык баҕа санааларбын ситтэтэлээтим. То кыракый диэн буолуо да, оччолорго бу академия иннинэ наһаа глобальный, фантастический, олох миэхэ олох туора космический уровеннаах баҕа санааларым туоллулар. Онтон толорон бараҥҥын саныыр эбиккин. Аата маны омуннуу-омуннуу улаатыннара сылдьыбыппын диэн чэпчэки да баҕайы туолар да баҕа санаалар баҕа маннык олох ыралана сылдьыбыт эбиппин дии саныыр эбиккин. Ол иһин били ситиһиилээх дьоннор этэллэр дьэ маннык мечтайте глобально биһиэнэ ол барахсаттан мэйиибит кып-кырачаан буоллаа дии ол миэнэ оттон һэ ол иһин ол кып-кыраны мечтайдаан баран олох онтугайбын олох туох эрэ били туолбатар санаа курдук саныы сылдьыбыппын иһин Уонна киинэҕэ уһуллубутум дии. Киинэҕэ уһуллубут буоллаҕына эмиэ кыра эрдэхпиттэн холобура мин сыанаҕа сыанаҕа улааппыт оҕобун диэтэххэ оттон наһаа омун буолбата буолуо. Тоҕо диэтэр буоллаҕына биһи оскуолабыт аҕыйах аҕыйах оҕолоох оскуола уонна буоллаҕына Хата учууталларбыт наһаа маладьыастар. Түгэх ол ханнык эрэ түгэх кып-кыра дэриэбинэбит диэбэттэр. Биһигини наһаа үчүгэй сайыннарбыттар. Ханнык даҕаны били школа искусств диэбит курдук туох даҕаны оннук иҥиэн суох буолар биһиэхэ куруһуок да суох диэбит курдук да профессиональнай ол ырыа-тойук, үҥкүү иһин диэн профессиональнай хореографтар суохтар буоллаҕа дии. Ону биһигини наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин тугу сатыылларынан, бэйэлэрэ хайдах өйдүүллэринэн үчүгэй үөрэппиттэр эбит. Ырыа буолар ырыа да, ырыаҕа буоллаҕына ити кулууптарбыт, Баһылайап Баанньа диэн, Уля диэн кулуупка үлэлиир туохтарбыт. Наһаа үчүгэй үөрэппиттэр, ииппиттэр. Олох илдьэ сылдьаллар этэ. Биһи кулуупка, оскуолабыт кэнниттэн кулуупка олох иккис диэбит курдук илдьээччибит. Оттон мин оннук илдьээччибин. Онно байааҥҥа ырыаҕа үөрэтэн, туох эрэ иһин туохха манна үөрэтиэхтэрэ диye. Олох кэнсиэр буолла даҕаны ырыа, үҥкүү туохха барытыгар инники сылдьаҕын. Ийэлээх аҕам эмиэ оннук. Да, ол иһин былааны холоро публикаттан мин олох куттаммаппын, наоборот уһуннук публика иннигэр тахсыбатахпына тугум эрэ тиийбэт курдук буолар да. Ону хайа баҕарар кыыс курдук кыыс оҕо кыра сылдьан иһин биир мечта били актриса буолуом этэ, ырыаһыт буолуом этэ эҥин диэн миэхэ эмиэ баар эбит. Онтуйбун дьэ хостоон таһаардым. Баар эбит, онтуойум былаана ол туоллаҕа дии. Киинэҕэ иккитэ уһуллубутум. Никандр Федоров диэн билигин наһаа биллэр режиссер буолла дии. Ол кини бастакы киинэ устуутугар, холонуутугар көрдөспүтүгэр онно главный герой ийэтин оруолун толорбутум. Ол, ол короткометражнай киинэ этэ. Ол, ол киинэбит НВК-ҕа көстөр, көстөөччү. Особенно 1 июня оҕо, оҕо көмүскэнии күнүгэр уонна ол киинэ уһуллан бүтэн баран туохха ити режиссер, непрофессионал режиссердар фестивалларыгар иһин миэстэлэспитэ, бэйэтин кэмигэр үчүгэй элбэх наҕараадалары ылбыта, аан дойду таһымнаах наҕараадалары ылбыта да. Онно ол уһуллубут уолбут, ол мин ийэ буолбут уолум лучшая мужская роль иһин диэбит кутусинник улахан ааттар оһуоллары ылбыта. Онтон кынаттанан билигин Александр, эй, Никандр Федоров туох улахан режиссер буола сылдьар. Миигин кытта үҥкүүлээ диэн уонна ити ол киинэ оттон Россияны бүтүннүү кэрийдэ. Ким диэн киинэтэ? Бу билигин эмиэ ол оҕо саас диэн киинэтин өссө тупсаран таһааран ким эрэ диэн «Как я чинил велосипед» диэн дуу, «Как починить велосипед» диэн дуу киинэ буолан билигин Германияҕа тиийэ барда. Аһа уонна оттон билигин Коркин туһунан улахан киинэ таһаараары сылдьар. Аһа ол кини ол режиссер киинэтигэр уһуллубутум. Уонна буоллаҕына туохха бу академияҕа кэлэн бараммын холобур үлэм суох былаай үлэм суох били туох да ханна даҕаны улахан эбэһээтэлистим суох көҥүлбүн арай НПК кастинг биллэрбиттэригэр сүлүһүннээх таптал эргиллии диэн сериалга туохха ойоҕосто буоллар оттон оруол эмиэ толорбутум киинэ хайдах уһулларын холобура уопсайынан Биллэҕим дьиһэ, ону бэйэбин экраҥҥа көрдүм, сыалбын ситтим. Вот уонна бу олох аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ биир ыра санаам олоххо киирэр тугун күлүһэ эргийдэ диэн да туохха куоракка муус устарга концерга кыттыахтаахпын. Ыллыахтаахпын, хатаатахпына. Ол баҕа санаам эмиэ туолаарай дьэр. Ону былаанна мин ол баҕа санаам туоларын туһугар мин олох дьыбык оннук гыныахтаахпын, маннык гыныахтаахпын, иин диэн олох маннык поэтапно маннык иҥыныам иин диэн оннук диэн вообще оройдоппокко да арыттахпына эмискэ баҕайы оннук этии киирэн хаалбыта миэхэ бу саас мин оннук былааннаахпын, оннук ырыалаахпын, ол ырыаны эйиэхэ ыллатыахпын баҕарабын диэн Арай сурук бичик батсаапка тиийэн кэлбитигэр наһаа соһуйбутум наһаа соһуйбутум уонна үөрбүтүм даҕаны үөрбүт омуммар сөбүлэһэн кэспитим уонна оттон эппиэтинэс буллаҕа дии холобура эйиэхэ эрэнэннэр итэҕэйэннэр хатыаҕа кыайыаҕа диэннэр итинник этиилэрин эппитин эппиттэрин ылынан бараммын оттон киһилии толоруохтаах диэн санааттан бу Чыскыырайга аҕыс уруок ылан кэллим бакалга. Онтуойум булан туох эбит олох бэйэтэ психологическай тренинг буолар эбит. Кини дьарыктара. Сөпкө тыыныы игин диэн бу ийэ куолаһы таһаарыы игин диэн оннуттан Хаҥа бастакы туохпун ыллым диэбит курдук. Профессионалтан уруок ыллым да. Онно бу ырыа ыллыыр иһин диэн олох эмиэ туспа маннык үлэ буоларын биллим. Мин таах мээнэ били инни иннэ уһат, манна кылгат, иннэ үрдэт, манна намтат диэҕэ диэммин да тиийбитим. Онтуйум былаан олох атын эбит. Сөпкө тыыныахтаах эбиккин, ол тыыныы эмиэ барыта дьарыктан дьарыктаннаххына сатыыр эбиккин да ол ол дьарыгы күн аайы оҥоруоххун наада эбит, эмиэ туспа үлэ эбит. О дьэ, мин оннук тиритии-хорутуу бөҕөтө эмиэ физи очень тяжелый физический труд эбит, оказывается, ыллыыр диэн. Эп. Онон дьэ соһуйан өмүрэн аны ити ырыа эйгэтигэр үктэнэн эрэбин. Оттон сатанар ини, надеюсь, сатаныахтаах. Сатаныахтаах. Мин мэйиим олох били сатаммат диэн тылы ылыныа суохтаах диэн мин бэйэбин настройкаланабын уонна элбэхтэ дьарыктанаммын бу ырыа иннин ылыахтаахпын. Билигин оттон ол ырыа авторын кытта алтыһа сылдьабын буоллаҕа дии. Алтыһа сылдьабын иннэ куоракка эмиэ көрсүбүппүт. Онно Холобура, бу ырыа историята наһаа кыраһыабай, бу дьиҥнээх олоххо баар. түгэн ырыата. Инньэ гынан буоллаҕына били туох диэххэ хата долгуйаарын Дьиҥнээх ырыа дии саныыбын оттон. Уонна кэмэ кэллэҕинэ, хатаннаҕына оттон историятын иһин кэпсиэҕим. Автортан көҥүл ыллахпына кэпсиэҕим. Киэҥ эйгэҕэ үчүгэйдик таҕыстаҕына. Уот кэмэ кэлиэҕэ. Оннук эбит. Ону холобур баҕа санаа баҕа санааҕын илдьэ сылдьаҕын. Манна ханна эрэ олоро сылдьар, били ханна эрэ аала сылдьар, хайыы сылдьар, онно халлааҥҥа куйаарга хайыыр тиийэр эбит. Били хойут дуу, эрдэ дуу диэбит син биир эйигин ситэн кэлэн туолар аакка барар эбит. Эн онно просто бэйэн хардыыр оҥоруоххун наада эбит. Аһаа, иһин биир бу куйаар эйигин истэр эбит диэммин ити этэбин һэп уонна буллаҕына ааспыкка ол пост суруйан бараммын арай маннык туора киһи хараҕынан аахтахпына бу Туйаара диэннэрэ наһаа да киһиргэс наар бэйэтин хайҕанан арбанан таххар диэх курдук өйдөбүлгэ суруйар эбиппин һэп уонна дьиҥэр буллаҕына ис сыала маннык диэн буоллаҕа дии мин баата буллаҕына дьоҥҥо этэ сатыыбын Киһи баҕа санаата туолар. Мин курдук маннык олорон хаалымаан, бириэмэҕитин куоттарымаан, аны киһи холобура бэйэтин баҕа санаатын олоххо киллэрэн истэҕин аайы били олорор олоҕун наһаа интэриэһинэй буолар, олох бүтүннүү били маннык чаҕылхай буолар, били олоҕум өссө миэхэ тугу бэлэхтиир диэн наһаа интэриэһинэй маннык турукка сылдьан олороҕун. Эп уонна били бу буола турар бу олох бэйэтэ театр курдук, бэйэтэ остуоруйа курдук буолан хаалар. Наһаа интэриэһинэй сөп. Били күнү-дьылы даҕаны киһи маннык билбэт буолан хаалар эбит. Хайда эрэ түргэн баайдык сайын бүтэр, түргэн баайдык күн бүтэр, уже кыһыҥҥы хонукка бүгүн үктэнэн олоробут дии. Бу академияҕа кэлбитим номнуо төрдүс сыла буолар бу 1 ноября сэтинньи маҥнайгы күнүгэр. Хайыккардыгар диэбит курдук олох оннук курдук холобура киһи иҥсэлээхтик олорор буолар эбит хайдах эрэ чэ иҥсэлээхтик диэн ити били үчүгэй суолтаҕа этэбин. Ону били ытана-оҥоно олорумуохха наада диэммин ити аата бэйэм холобурбун эһиэхэ особенно чуолаан бу дэриэбинэҕэ олорон хаалбыт бэйэм курдук олорон хаалбыт дьоҥҥо сэргэҕэ аныыбын. Кэпсээммин-ипсээммин өйдөнөр дуо, өйдөммөт дуо? Ата баҕар биир эмэ киһиэхэ туох эрэ манан ханан эрэ тугу мин эрэ хамсатан баҕар бу Туйаара курдук мин эмиэ ыра санааларбын, баҕа санааларбын олоххо киллэриэм игин диэн сананан онтуотун олоххо киллэрдэҕинэ саамай дьоллоох киһи буолуоҕум диэн курдук. Мин бэйэм холобурбунан этэ сатыыбын. Мин ол хайаны уһууллардым диэбэппин. Мин ол туора улахан олох мисс мира буоллум диэбэппин да. Мин бэйэм туохпунан бэйэм мээрэйбинэн кэпсиибин. Бэйэм мээрэйбинэн, бэйэм олохпуттан дьиҥнээх буолбуту кэтэбин. Дьиҥнээх Кырдьыктыы маннык мин урут маннык дии саныыр этим. Ити поэттар эрэ тыллара дии саныыр этим. Олох диэн олус да кэрэ диэн өссө туох диэн олоҕу таптыыбыт диэн өссө туох диэн баар буолааччыны чэ итинник били наһаа маннык били хоһооҥҥо эрэ тыллар курдук саныыр этим. Уус-уран айымньыга киэргэл эрэ тыллар курдук саныыр этим холобура да. Наһаа да инник буолбатар диэн курдук суолтаҕа өйдүүр этим. Кэнэн санаабар. Онтон билигин чахчы оннук эбит. Олох олорор диэн наһаа Кэрэ эбит, олох диэн наһаа баҕалаах эбит да. Айкуу, айка олох дьэ урут оннук этим дии. Олох хара сарсыардаттан олох төһөм ыалдьыбытынан айар да айа эмиэ хааланна диэбит курдук. Айуу, үлэбэр бараҕын да, айкуу, ити оҕо таат хайаата диэн курдук да. Айканан дьойконон сылдьыбыт эбит буоллахпына билигин олох Онуоха миэхэ бу академиям тирэх буолар буоллаҕа дии. Тирэх буолар. сулус буолар наставниктардааххын, эйигин батыһыннарар, холобур буолан батыһыннарар буор босхо. Ол иһин дьоҥҥо этэбин, Академия успех вместе это социальный проект для простых людей, как мы диэммин куруутун этэбин. Уонна олох махтанабын дьылҕабар махтанабын, таҥараҕа таҥарабар махтанабын да бу академияҕа кэлбиппэр миигин манна били оройго биэрэ-биэрэлэр умса анньанньалар манна аҕалан олордон кэбиспиттэригэр академиябар оннук куйаар туоҕа диибин Мин ол баҕаһыналарым туолар быаларыгар барыта итинник буолбут. Уонна бэйэбин хайгыыбын, тоҕо диэтэр итинник ыарахаттары туораабыппар, ытаан-соҥоон, сордонон дьэ аан дойдуну бүтүннүү кыраан таныйан олорон хаалбатахпар да махтанабын. Оо, дьэ онно абытайдаах күннэр эбитэ билии санаатахпына бастакы кэмнэргэ олох оннук оттон да кэргэним миигин өйөөн хайаан эдьиийим өйөөн Гуля уонна били эйиэхэ аанньал курдук дьоннор көстөн кэлэллэр ангелы-хранители Онно Онно үчүгэй баайдык били маннык барыта лоп-лап курдук билигин барыта хартыына лоп-лап мозаика кэлэн олорорбут да мозаика маннык ыһыллан хаалбыт мозаиканы киһи хомуйар дии. Ол курдук барыта маннык хомуллан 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 сыалай улахан хартыына наһаа кыраһыабай хартыына буолан тахсан кэлэр эбит. Ону эн холобура Эбэтэр мин сирдээҕи аналым туох туох быһыылаах дьону маннык дьону маннык ыҥыраан дьон олоҕун уйгутун тупсарыахтаахпын быһыылаах оннук аналлаахпын быһыылаах оннук били бэйэм бэйэм холобурбунан оннук дьону бэттэх били таһааран диир курдук дии. Ой, кредиттэн тахсыбытым биир туспа история этэ. Аны кредиттэн таххан бараммын наһаа үөрбүтүм. Иэстэрбин иин төлөөн бараммын наһаа үөрбүтүм. Олох просто олох көрөн таххыах курдук буолбутум. Олох кырдьык просто киһи чэпчээн хаалар эбит этэ. Брэм олох кредит киһи кредиттэн ыарыһах буолар эбит дии санаабытым. Ол иһин буоллаҕына билигин холобура биһи наставникпыт үөрэтэр дии кредиккэ кииримэн, иэскэ кииримэн диэн кредиттэ суох олоро сатыыбын. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ били кредит киирэн ситэри кредит киирэн ипотека ылан дьиэ ылбыт киһиҥ дуу диэн эмискэ санаалар киирэллэр хайдах эрэ Ону тохтоон хаалабын. Ээ, уох айка эмиэ хаттаан ол эмиэ оннук же остуоруйаҕа үктэниэхпин баҕарбаппын диэн, кредит диэн, хабала диэн, күлүүһэ суох хаайыы диэн биһиэхэ өйдөтөр ипотека особенно да уонна улахан даҕаны атын даҕаны ити улахан ситиһиилээх дьону иһиттэхпитинэ төһө кыалларынан олох кредит ылыман диэн үөрэтэллэр эбит. Билэллэр эбит тоҕо диэтэр киһи Киһи эмоциональнай тула олох бүтүннүү баран хаалар. Кредит төлөөһүнүгэр, иэс төлөөһүнүгэр олох бүтүннүү тугун барытын намтаан хаалаҕын энергияҕынан. Ону билин маннык иэс киирдэхпинэ абытай баайы курдук уонна Айыыларбыттан таҥараларбыттан эмиэ көрдөһөрүм. Баһаалыста миэхэ кэрии киирэрбин олох биэримэн аҕалыман оннук оннукка тиийбэтэх киһи мин үөһээлэртэн көрдөһөбүн. Оттон хассын туох буоларын ким даҕаны тымтыктанан көрбөт буоллаҕа дии. Ону өйдөөн тураммын оннук прямо олох көрдөһөбүн. Уонна наставникпыт туох диэн үөрэтэр? Андрей Артурович довольствуйтесь малым диэн. Киһи кыраҕа рай в шалаше диэбит курдук. Киһи кыранан даҕаны үөрүөхтээх, көтүөхтээх, живите посредством диэн да. Пока кыаҕа суох эрдэххитинэ ол быымба тылаһымаан, Нива да сөп буолуо, дьиэбит курдук холобура инник өйдөбүлгэ. Чааһынай дьиэ дэриэбинэҕэ олорор дьиэлээххин, онон үөрэн-көтөн онно олоор. Онтон кыаҕырдаххына дьэ баҕар ол замок туттуоххун сөп диэбит курдук да, оннук курдук үөрэтэр. Сөпкө үөрэтэр эбит. Ото билин да билбэппит, көрбөппүт элбэх, хассыҥҥабытыгар туох кэтэһэн турара биллибэт. Гынан баран бу билиэн холобура наһаа ыарахан аан дойдуга балаһыанньа буола турар дии. Ону ол диэбэккэ, холобура, биһигиттэн тутулуга суох балаһыанньатын өйдөөн туран наһаа аймаммакка, ыһыллыбакка-тоҕуллубакка, ытаабакка-оҥообокко, оттон олоҕу олох курдук олорон доруобай буолуохха, уйгулаах бэйэҥнээх олохтонуохха, академиянан тирэһиргээбиттэр биллээрин Бу дойдуга ыҥырабын, саҥа проекка үлэлиэххэ, сайдыахха, холобура онно бары хамаанданан бииргэ үктэнэн сылдьар быдан кыайыылаах буолаа дии оҕотоҕун сылдьан солуохтаах эрэ диэн курдук. Оннук. Онон аныгыскы пятницаҕа Туйаара куйаарга көрсүөххэ диэри. Болҕомтоҕо тиийэн махтал.